Xyoo no dej tu tas. Txoj kev nyob kiag ntawm qhov pob tsag no xwb na. Qaum xyoob no kiag xwb na. Tus ncej fais yuav pob kev lawm, dej naj mos ntag na. Ntu no ces yog ntu txhua txhua xyoo kuv tsom rau nej saib na. Tam sim no ces pob lawm daim liaj no tag na, qhov no mas muaj ib daim liaj no pob tag. Loj npaum no. Cov liaj tim no pob tag, cov no cov lawv ua laj kab thaiv uas kuv tsom tsom yav tag los rau nej saib ntag na. Pob tag, tseem tshuav ib yam xyoob uas ua laj kab nyob no. Pob tag, no lawv nplej daj. Lawv muaj ib tug choj uas tus hoo muam ua choj nyob pob tom no los, dej muab ntaus los kiag. Dej naj mos no loj tiag, tau loj mas loj tiag. Mus luaj nroj ntoo yas los txog no es lam los tsom rau nej saib na, lam saib ua kev lom zem ua ke na. Ntawm no ces tshoob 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 ces tawm kiag ib leej pob zeb no ces ua tsag dej thiab, yuav ua tsag tsua rau qhov no thiab. Ua tsag pob tsag dej poob tsag no no. Ho txoj kev no ces yog nag tu ces nyaj yuav tsuas tau no xwb, ho yog nag tseem tshuav thiab ces txoj kev no ntshe yuav tu mus thiab lawm. No ces peb ua dej los ntawm no ces ob txoj xov dej na, pob xov dej tag, ces xov dej tawm sab nraud lawm. Tsom no rau nej saib xwb lawm. Es ua tsaug ntau cov phooj ywg, sib ntsib dua na.